see the vision and subscribe. Don't forget to enjoy. Let's get into it. Ikse molweni nonke, good morning, thobelang age absheni, sanibonani, nam ndiyanibona nani niyandibona mosiba ndim lona. But anyways, welcome back ku channel yam. Niyayazi ayo first time ndiyenza le nto. I think ndikhe ndaba ne-channel eyokuqala ndaphinda ndaba ne-channel yesibini, kodwa le ndizele uzohlala kule channel guys. So anyways guys, mna ndingu-Esezwe. That's what abantu bandazi ngalo. I'm Esezwe. Thetho is ifani yam. My surname is Thetho. So young story time. Yeah guys, young story time about something very interesting ebenihlala nifuna uyazi guys. Yabo gore what is going on with Esezwe? Great. Oh, Esezwe, like ndizothetha ngesinwana ke apha guys, like isinwana, like this is just story time because i-contact yam like leyo yokuqala, like introduction, bani ndabani njani ndingubani, andihlekisi ndiyahlekisa, it's up to you guys uba nifinde ndi-humorous. But yeah guys, so apha this is just the first video introduction, so it's story time, young story time yabo. So guys, ndizothetha ngalo ngesi sinwana yabo, qha ndizothetha amagama guys yabo, siyabarespect abantu, asithethe amagama guys. But anyways guys, it was grade 11, being grade 11, grade 10 yabo machita man. So bekho lo mnana bo, obvious because away kuthiwa Instagreasy yabo, njena ku-Instagram sure hayi scroll ibhuda sure bona lo mnana yabo, sure bo ngalo mnana untswempu guys, yena untswempu, like yo untswempu lo mnana guys. Bona pha ku-Instagram yabo ndimtext sure ndicommente ku-post yakhe lo mnana yabo, post pha, post umncane ngqo sisi wami umhle, comment pha yabo, unxibe like boma basizinoni zaboma heritage wise yabona funny kwayibona sheri xa nxibe heritage wise funny ba yey yeah man funny hayi but ndiyazibona ezi dresses zabo, ezi dresses nithi zikhupha i-personality ne-migraine yabo, ndiyazibona ziyayilokho. Ndithetha nge-heritage machita yabo, I mean machita nama nenekazi heritage. So I meet this girl. I hit up, I think text lo mnana, I comment on this girl's post, aware, shout out to her, easy, she mises, ne? I hit her with a follow, no follow back, ka follow ishi back umchita lo mnana, ayibotsho mi, why? Unnecessarily niyenzayo, kodwa sure, siphulile yabo, asikho lapho, and besingekho lapho yabo. Sure, nami xa sichako kulo mnana, luckily benifuna nechomi yakhe yabo. Chomi yakhe ngiqonda chomi yakhe, ayibo chomi, like ayibo kaloku awenza izinto zenzeke yabo. Chomi athi sure ungawari ndikuphethe man, namqonda sure ndiphethe uchomi, like lawe uchomi uzonenzela izinto zenzeke. But anyways, fast forward kambi ixesha, uchomi angazenzi izinto zenzeke. Lo mnana uchomi angixole ba man, hey afuni geleza coming to your school, sure skela ala beniphambene apho ke ngqobo yawuze skela mnana sure first day of school ke ngoku last yeah man ngathi nini first day of school nina nizozibambela babe ngu-first day nini yabona, uyayiqonda le way ndiyithethayo or aniyiva. But yeah sure first day yabo, singene skela ke ngoku sure hayi benihamba namajita ami yabo, obvious umjita hamba namajita lo mnana yabo, lo mnana yabo, akathi lo mnana, mna ndiyagqitha bo, nditathwe nguchomi echomi, nangu lo mnana funini, nam ndithi sisi wam ubomvu lo mnana bras, bomvu yabo, mjonga lo mnana funini ngqanga afuni
Bekho like a misconception. Andazi English ke mina guys andiyazi, but yeah, misntontozi man, misunderstanding, yeah, can't understandane nalo mnana yela braz wakhe uthi like uzixelele ba like ufuna ubetha like boma eye contact yabo, like ufuna umjonga lo mnana boma eye contact. First movie eye contact yakho fonini ubhambe fonini la mnana fonini ndathi ndimjonga fonini la mnana mbethe bayi ngahamba kwabhuti ingqondo sure braz kamixesha hayi nqonalo mnana ndisamfuna futek siswami yabo sho fast forward kamixesha amachita bekhala ngalo mntana ngiqona aye lo mntana yena manje mbona bese ngqo sesiwami ngaske yimini ndimbona fonini lo mntana umntana umhle naxa isitya fonini ubana mntana fonini ulumi phanqo mntana nami ngaske ndibeyilo phayi uniginye esithandwa sami ehle apha machita man hayi mandiphole yabo uyaphola ityana relax funi bendipholile machita yabo pholile yabo hayi sure kamixesha fast forward mna hayi singa-30 for first 6 months yabo hayi mna funi hayi ngawe futhi imizuzu text ku-Instagram andibethe ngefolo lo mnana athi follow back ndithi sure ityani sayibambile andisayibambile meso lawe yabo ngixhasiwe yabo hayi la ngqondo sure baby girl wena hayi wena sondela lapha so lo mnana man ndimtext June holiday ndimtext lo mnana hayi man sithando sami man hayi man hi crush unjani like message lo mnana wasn't necessary mfethu kutheni ungabulisi ke at least uthi hello like ubone ba ndiyakubona qha andikufuni like ndiyakubona wena ndiyakubona qha andikufuni, I'm not chasing you, ayiyo le nhlama nibhaka ngayo ngamafutha obhaka ngayo funa nqonama sisters hayi man ngabilo way man girl man hayi man kamixesha isigela fanini okuvula isigela fanini yabo mnana ngilele ba man funa ndimtext imini August ngixolela hayi la chumi mna ndiyakufuna khani ndiyakhona mbuzo ba uyajola bo hayi mnana uyajola mnana bo andihana man chomi man andifuni bengathi like ndifuna sichithe andifuni ukwenza uchithe andifuni ndaxoka ndathi nami ndiyajola ngexesha ndiyazanjola andimela mna ndibone sibangathi man single and I'm craving for love, like I'm craving even though I'm craving but I'm not craving for love la way yabo sure lo mnana text lo mnana afuni naye funini futhi bengathi siyachitha funini kwabantu bethu funini ndifuna si-socialize because andiyithandi le nto yaba mna nawe singathethi kodwa like at the end of the day sizi-schoolmates efundini yabo singayenzi loo nto mani singathethi mani yabo lo mnana athi sure funini I can see what they're doing, what he's doing. I can see it, I feel it. He's cooking. Funidani yabuya funini jabulile amatamcula jabulile yebo jabulile ijani funini confidence funini coffee and a dance coffee ejivayo confidence yaxele confidence jani pholile yabo pholela we jani cruising asho buya lesikela ngokutyana isagule funini ngibuya lesikela funini sendimtext lemncane buya lesikela funini fike skate funini mnana funini xa ndibona funini ndijelo mnana andithathe ama chance ichugwa baba uyaxoka uyi apho ungayi kulo mntana uzothukwa unye nqona andizuya ndingayi xa ndibona mna ndisithi bona mna ndithi bona mna ndisithi nana funini betha ne-backfall funini ndithi backfall funini lo mntana ndiyamphepha funini and funini uhamba neetshomi zakhe
Obviously ukayifila lana mfanini ufile ba la conversation ngawe indi yakusinda ngaphakathi mfanini ibingathi yandisinda cha phepha lo mntana fanini phepha lo mntana ngapha fanini yajika nje ngapha yanqona andizi sho mama but sure kamixesha yabo asho lo mntana imtext yena oh yeah qala ubhala yabo imtext lo mntana ncama mfana khole wena understand yabo le subject yabo azifakele the points man unifundise man yabo that's the only way benikwazi thina mna alo mntana show man jonga nansi location fanini zapho wena ngomsekuseni yabo nami nibe nayo ma okay dange ungiphambene la wenqobo mntanami ngandirakise khetha mntanami bo hayi ke ngokuyayiwa ke yabo hasho baby girl vuka ekuseni laa nto vuka fanini ndisijonge sifini layo ba yeah it's about to be a good day. Hasho fanini yeah jana newazi that's a spring party man vuka ngof ngala mina I usually used to wake up 5:30 yabo vase kayi-1 I mean man that's a spring party mfondini spring party uyazi kokona kubethwa spring cleaning mna that's a spring party mntana Gagai. Once, twice, 3 times, damn it, Dauda! Gudla fonini ngudla nendlebe foni bala mnana foni ngafiki foni ngukho bathi no ijam foni ijam ina foni gudla mnana foni ngafika fonini ndi grand fonini anikwazi unuka wafika kucherry unyuka bras libale azuyilibala lo mnana unganuki yela nami ndaxoxa kayi4 ekseni fuck it toothbrush xukuxa fanini umaze lindalkho xukuxa fanini ngqini yakho wena namhlanje ngizokugrabha fanini yo hake ngithwakuyiwa ku-uniform ke ngoku yaxoke ngoku betha ngeblazer fanini and uyazi ke last year blazer yami beboma gold fanini nalabo yes gold fanini yabo ma RCL fanini yabo RCL fanini yo I've been thinking about RCL uma RCL fanini that's a golden blazer fanini touchy blazer ahamba empha kwi-hanger fanini qala ngiqhoshe fanini la kaka xa iqhoshe yasijonga ithi iqhinga tie for the ones who don't know it's a tie iqhina itie yo awukhumshokoko kaloku fanini the blazer fanini ngintshe ngeblazer fanini yo ya ngindobona ucrash fanini nxaki machita why ndifake yonke le efoni mntana ubomvu man bomvu la mntana machita bomvu like for him nane she was the baddest esikolweni I don't care nithini nivuma bani ngqina nangqina yena mna ndiyamngqina shem tsho mam ndiyakungqina shem noba uyazazi uba ungubani noma ungubani noba awumazi noba ndiyamngqina yabo tsho mam ndiyakungqina shem mna ndiyakungqina umhle shem uqhubekeke uba mhle mani uziphathe kakuhle ngohlobo uziphethe ngapho uziphathe kakuhle uqhubekeke kube nguwe lo muntu ubunguye ungatshintshi tsho mam man ungatshintshi sure man singabi lapho man namnana ayo mnana ubomvu machita bula ithi perfume fan benini ngalami nda perfume ndavasa ngafu ngiqhame yani for nuka fanini nuka manje fanini perfume fanini perfume ne dai dance fanini jangas perfume jangas fanini dai spray benini ngikwazi banuka janga fanini nempundu tsa ubafana ngiqanisuza ndisexalwa namnana fana kuphuma umoya omnandi fana amajita nena vision that's why nabanana beno bene share la hlobo man ana vision perfume anempundu perfume sebenza ase perfume nina lawe uhambe bethwe ngumoya perfume ayisanuki foni hela ngihlali perfume inyonka foni na uziva yo ndiyasarha foni noke perfume foni fake kujangazo fake kwibhangazi foni jangazo bhangazi ngingalibali majita
Word of advice, perfume your jangas, perfume your bangas. Perfume your what? Your jangas and your bangas. True, and yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. That's true. That's pretty true. That's pretty true. I mean, Ngalibali man machita man nikeni man undisappoint ufika kwaba naninuka man hayi man igihana ikwazi ukunuka uyindoda ukwazi ukunuka neke ungcono intombazana inuke than kunuke wena fonini wena uyixele ba hayi ayichume miyanuka but asikho lapho nalapho siyagqitha bo asikho lapho kuyachisa guys kuyachisa phela rina remo di area codes man wabo akimo Gauteng so wafisa no kitla ko beach bacho ario da aritsweda sure man amachita jangas bangas perfume jangas ba hayi ba perfume straight ku mchita ibhlukwe fanele your pants bangas grand fanele suze unuka perfume fanele your fat is clean, it shows you eat. Wajamisa umntana ba utya amaponya wems utyile ntuza fonini utya ikarapa utya le ungamjamiseli umntana fonini usuze nge-health fonini usuze fonini xa uqhomisa iroom afonini majida but sure asikho lapho hayi lo mntana fonini mhlawumbe ndiyambona fika phaa fonini nini so ezi steps zasesigela fonini mnani like ubhala nje phala kuyambona fonini khwendile ayila esezijonge bencinjonge phezulu fonini mnani fonini nangu fonini angilomnana unkrobile akaka yajiki walk for betha ngesigweqe fini jiki walk fini gwegwe walk walk with ikof ejivayo kof eshapa Kilimanjaro yela niyadlala kof ejivayo confidence not confidence kof ejivayo mntana nami ngikof ejivayo fini lawo yefane nami altitude yafa ngiyabaseleka lawe ngibaseleka uqumba baby wena uzoba ngowamshe nami phafuni fika mnana obviously majida kule trick ndifundile endlini hayi isibanzi ufika ndidumo pha ndifundile qha benifuna ugrab i-conversation naye majida see the vision from far before the vision man happens man you scope Twa nini scope the scenery out siya scope scenery in ngethina kwelica scope the scenery in beneath us phakathi sure hambe ixesha vani hambe ixesha nomnana so fanini sincokola kube mnandi fanini nagiglisha umnana umnana uyagiglisha giggle fanini mina bethi giggles fanini bethi giggles bona nami fanini blasty jokes mnana fanini bethi stand up comedy fanini mnana fanini uyagiglisha fanini giggle fanini amaya mnana fanini wahlekwaza bangathi yacisha fanini isithando sami ngafeli phambi kwami ngalokho kusasa kwizinto ezifanele basiyazikhongarisha mnana can't give up now sure fanini hambe ixesha fanini hambe ixesha nawe yela hambe ixesha mfundini mnana khani mfumane kulaa nyaka kulaa nyaka fanini mnana fanini ubona isibala mnana ubomvu and then mfuna kanyani fanini I tried 6 months for you 6 months machida 6 months fanini thetha nomntana fanini stand it till you make it machida incoko very important machida incoko ungaba handsome ungaba cute ungaba light skin profitana ayikwazi ba cute but ungaba handsome ungaba nesandla esinetrisam ube handsome ube beautiful ube light skin ube ne dreads ube mde orafame wenze yonke la kaka ba ukwazi uthetha xelele ntwana yam ba ukwazi thetha andawuzuvunywa fika That's facts. bawuthetha ikaka so
What's your favorite car? Hayi fonini. Hayi foni sibadala fonini ubani buza umntana i-colors fonini. Hey fonini bawufuna ukwazi i-colors msalo umntana ku-date ye-painting fonini yo-cryonisha phaa fonini. Hey thatha lo mntana mse ku-date ye-painting man awuphambanisa yini aphambanisa kubetha ngeheda sana kheda ayenzi lo kaka fonini. Buza umntana i-question esidizi fonini. Hayi fonini and ungalali mjida ungalali ngoba mnana ubona udizi sure majida afeni hello mnana afeni ha yabo kwakhonye trick question nakhe nambuza yona yabo nini before the following nathi mnanam what's one thing you would ever like to experience in your life, like one thing nobody nona nobona ngapi nobona 50 nobona no ngafuni experience sithandwa sami yabo adlumnana hayi man it's like a proposal type of a thing mara it's like a lobola not a proposal no ndiyaxoxa imani majida ndiyaxoxa apho ku proposal mnana athi it's like a lobola because like it was like before the year adlumna it's like a lobola man I want to see how that thing works ndithi oh wena sithando sami ukrelekrele ufuna uchata one day sure yabona majida see the future scope the scenario in buza umnana into ahalela uyenza umenze ndamenzela fanele kubethe iproposal pha iskela fanele hey gcwala abantu fanele bethilo bala negotiations fanele hey fanele hamba ixesha fanele oh namgrep nomnana at the end of the day ndamfumana amajita nomnana man andizingxeleba kwenza kantoni sixola hayi andizingeni apho fanele ikuye fanele kodwa namgrep nomnana waya man kwenzeke life man yazi ba life injani man life unfair fanele All the memories, I hope they fade away. I just feel so ashamed I ever felt there were. ungamgrepha kodwa wena mntana namshame mna respect saswamshame umhle oh majita personality yayazi personality yo majita personality majita ngiyajambisi personality bomvu la mnana yanrakisi ngasikane mhede heda mnana but wena siswamshame umhle man yabo uyabukeka light skin now light skin ma majita la mnana akanuki manje zanga namna zanga namvinuka xela that's why ngithi unuka majita unuka nganuka umlomo uyathetha necherry hayi fini kaka yena nini uyothetha necherry the most important thing majita most important cause pha ungalusa istima sakho fini istima technique icherry ingasilahla istima somjita that's why umjita ufuna ukuzinakekele fethu noba unjani fethu noba unamehlo fanele elawe kodwa vasa eli mehlo subase sidenge fanele nobe ubhayene fanele vasa ubuso fanele ufuna kunuke kamandi xa siyakunoma ube representable machita man nibadala ngoku esawezo nuka nisishiyile high school nisishiyile high school ndiyangicela ndiyanibulela man shout out to you nishiyile high school yabo good ninganuki man majida namacherry foni nuki khwapha foni ningathi ngutata womntu hayi fondini ayikwazi lonto nuki khwapha libe bomvu fondini ubona eli uyalisensa foni noba awukwazi uzibona ikhala like ismell basinjani ikhala yesmell akona eli yayo yalisensa bali green mnanami ligreen era xa uyicherry zinakeke xa masiyeka amacherry xa umjida nakekela umjida foni nawe bona nohlala nomjida wakho foni umjida wakho nuka fondini hayi man majida man but yava nina mnana sho namgrepha foni kwahamba ixesha ya man majida man but anyways yanza ngizo explain ba ndiyajola kanye anjola andingeni indawo ayingifuni naleyo and nam andiyazi noba niyajola aningeni nawo. Do I regret what I said? No, I don't regret. Neither would God regret what I said. I don't regret. What I said were the right words to say. And I'm very happy that I said them. I think no one was hurt. But anyways, into engifuna uyithetha guys, benithengele iPhone. Ndiyangicela man. Guys, like niyayibona ivision mos. Visionary.
Yeah, man. But anyways, guys, ne? Nganuki, man. Nganuki. Ngaphuma isiqwathe zumjida fana yabona leyo mpumli ngakanani kodwa fana ngiyayicleana fana clean that shit fana yabo ismile sam fana njengamazinto amakhonswim fana kodwa amhlophe white vasimlobo yekudukushelwa kublobo thambisa iplewe ayikho kwangoku but bani ngayifumana ngibonusela machina man. Thank you man for uba nibukele. That was just a young snippet yoba sizoqhubeka kanjani kulena indlu. Ayo channel, ayo YouTube channel kusendlini yethu apha. Indlu yethu lena yabo. Infrastructure yethu. Hayi infrastructure kwathetho. Infrastructure yethu. Ni part of resident owners. Anibhadala nerent. Qha nina into eningavuyiya man niyenze kusubscribe ni like ni comment ni share ukuthi uthi Tommy kukwenye braba ibizwe esezwe ithi ngicela usubscribe ngayibukele chomam uthi Tommy bukeselisa nenja yakho uthi njandini bukela venini nalamjita wakho nuka umbukelisi baba braba hayi kabi but bukela man advice man. But sure man guys man, thank you for the support yenu. Ndiyanthanda. Ndiyanthanda. But awugqitha lamna namajita bomvu majita engxakani understand ingxaki mina nina majita ingxaki yenu nanine way enthanda uthetha nina majita wenu imjita ohlebayo ungahlibi kakhulu sihleba kakhulu kodwa lamna bomvu majita bomvu baby girl umhle uyazazi ba unguba umhle nina majita nigcwele ngegaga nina thanda uhleba nina bakwamabele ndiraqisa niheta siphumeni